Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, jumpa lagi dengan saya Dendi Adananto dalam program Kulsum Kuliah Sehat untuk Umum. Baik, kita sekarang menjawab ya pertanyaan dari teman-teman bagaimana cara menterapi dari sakit batuk seperti itu. Batuk terjadi karena ada benda yang masuk atau debu atau bahan-bahan yang bisa menimbulkan alergi masuk ke dalam saluran pernafasan kita. Nah, pada saat itu sistem tubuh akan memberikan sinyal, jadi dari otak mengirimkan sinyal kepada perut dan diafragma untuk berkontraksi, maka akan timbul ledakan ya dalam tubuh kita yang seperti mengeluarkan batuk itu sendiri. Nah, jadi itu semuanya adalah satu sistem tubuh untuk melindungi tubuh kita dari bahan-bahan yang berbahaya untuk tubuh. Seperti itu. Bagaimana untuk terapinya? Kita lihat yang satu ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudaraku, jika Anda terkendala masalah pernafasan atau masalah sesak nafas, saya punya solusinya. Selalu minum madu safir. Selamat menunaikan ibadah puasa. Kenapa? Nah, tadi sudah kita lihat bagaimana cara terapi untuk batuk ya. Mudah bukan? Nah, Sobat Gifter bisa melakukan ini sendiri di rumah. Sampai jumpa lagi besok. Salam Gifter, kesehatan bangkit dari rumah.